Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ tawˇ yaw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hpu htaꞈ maˇ g'a dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh k'oˆ taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ yawˇ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve le. Awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, oˇ lawˉ teˇ maˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ yawˇ hui g'a shiˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ hk'e taw taw ha lehˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ hui venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ shehˍ hpaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ yuˬ tawˆ laˇ shehˍ hpaˇ, leh awˬ moˍ naˆ hoꞈ htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve chi awˬ, chi teˇ hkui laˬ-oˬ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, yawˇ hui ha lehˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ hto piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve awˬ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn sha taˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo paw la ve chi awˬ hk'aw leh, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ve htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ awˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ yaꞈ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi awˬ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ leh teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ. Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve le. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ htaꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ hpaˍ k'o maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ nyi sheˍ liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ k'a ve law, yawˇ hui chi awˬ ha hpu awˬ moˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shu htaꞈ chi hk'e te suhˉ jehˬ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 150 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi nyi sheˍ. Oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. Ceˬ dawˆ shehˍ hehˆ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh k'a taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ nyi sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui ve chiˇ mvuh hkawˇ chi hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh ve le tehꞈ k'oˆ k'o, caˇ leh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi tuˬ yoˬ. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh ve le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ehˉ 13 te leh 14 htaꞈ teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui leh Liꞈ hpu cawˬ taˍ ve k'o, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh hpeuꞈ leh g'aw a shaˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh Liꞈ hpu maˇ shiˍ liꞈ maˇ g'aw puiˉ ve law k'o, ngaˬ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ geh na sheˍ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ geh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ cawˬ haˉ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve, Mvuh jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ, yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ nyi nyi sheˍ, Liꞈ hpu taw 12 taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ k'a meuˇ liꞈ taˆ taˍ leh awˬ k'a ve maˇ heˆ. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ ngeh chaweh hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh ve le tehꞈ k'oˆ k'o, mvuh jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ g'uiˬ shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve chi awˬ hk'aˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ ga laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, te caˉ peuˬ te caˉ, te co-e peuˬ te co-e, prophet teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, prophet hkawˇ yaw taˉ ve awˬ ceuˬ chi, chi teˇ hkui biˇ la ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ te peuˬ taˍ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ g'a shiˍ ve pa taw, mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ g'uiˬ aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ Eˍdenˍ hkuˆ hk'aw lo yawˇ hui veuꞈ k'aˇ maˇ g'a veuꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ veuꞈ k'aˇ te feuˉ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi awˬ shaˍ guiˬ k'uˉ yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ veuꞈ k'aˇ te feuˉ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˬ ehˉ ve awˬ guiˬ k'uˉ shaˍ guiˬ k'uˉ chi awˬ G'uiˬsha yawˇ gu teh taˍ leh, G'uiˬsha yawˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ feuˉ piˇ ve chi ve lehˬ, teˇ nyi k'o, ga laˇ shehˍ hpaˇ htaiˍ hk'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ, chaw yaˇ hui venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, chaꞈ chiˆ ve yaꞈ taw tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ beh faˉ g'a tuˬ awˬ pon, ga laˇ shehˍ hpaˇ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ heˆ chi hk'e te maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Aˍmawˇriˆ hk'aw hk'oˆ lo Iˉcaˆ awˬ ta yawˬ ehˉ suh ve chi awˬ, yawˬ ehˉ oˇ ve teˇ hkeh a shu gu teh taˍ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha gu teh taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Aˍbraˍhanˍ hk'aw oˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e meh piˇ ve le. G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e te meh piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ ga laˇ shehˍ hpaˇ htaiˍ hk'awꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ, Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ gu taˍ ve yoˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ g'a shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hiˉ yuˬ lu yuˬ ve chi kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ shiˍ ve pa taw, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ k'o maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ ve k'o, yawˇ hui nyi hk'aˇ maˇ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yawˇ hui ve awˬ hoˉ Luˍsiˍfaˍ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ leh, G'uiˬsha aꞈ kehˉ kaꞈ mvuh gaˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ciˍ yanˍ leh G'uiˬsha miˬguiˬ chi hk'oˆ lo g'aꞈ baˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chi awˬ hk'aˬ ma kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo paw la ve chi awˬ hk'a leh, Awˬ pa G'uiˬsha chi awˬ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ gu teh taˍ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le neˇ haiˬ shaˍ taˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le moˬ naˆ hoꞈ aˬ miˍ buiˬ hpfuh htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ paw la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ cawˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma kanˉ hk'a taˆ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e caw caw yehˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui hiˉ yuˬ lu yuˬ ve taˇ te. Ngaˬ hui leh awˬ nyi ma awˬ hk'aw lo uiˍ ve mvuh ve cawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hiˉ yuˬ lu yuˬ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ to maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ to luˬ ve sheˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ g'a taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, choˬ kaˬ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ le le ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo jiˆ k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ chehˇ ve le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve laˇ. Maˇ heˆ leh, chi ve ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve htaꞈ te biˇ-oˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ nawˬ oˇ hk'e ceh shawˍ chehˇ ve laˇ. Nawˬ leh oˇ hk'e ceh shawˍ chehˇ ve law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ lawꞈ sheˍ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo jiˆ laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˉ leh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ le. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ g'a-oˬ laˇ. Ngaˬ hui hpu taˇ shiˉ taˇ taˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te g'a-oˬ laˇ. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te g'a-oˬ laˇ. Ngaˬ hui bon maˍ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te g'a-oˬ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ, yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve k'o, nawˬ hpu taˇ hk'aˬ ma taˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ liꞈ hkawˇ hk'aˬ ma k'a puiˉ ve maˇ k'oˆ, nawˬ bon hk'aˬ ma maˍ puiˉ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te maˇ g'a. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ Yeˍsuˆ g'a pfuhˇ baˬ peuˬ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve chi Yeˍsuˆ g'a pfuhˇ baˬ peuˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve yoˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw cawˇ tuˬ te maˇ g'a ve le tehꞈ k'oˆ k'o, venˇbaˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la maˇ g'a. Ngaˬ hui leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ maˇ g'a sheˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e te leh g'a hpehꞈ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh cawˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui a k'aw lawˉ g'a yonˍ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to leh Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hkanˍ yuˬ leh yonˍ peuˬ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ pfuhˇ baˬ laˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ laˇ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui leh G'uiˬsha cawˇ daꞈ heu daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chi Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 11, ehˉ 28 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'aw maˍ laˇ shaˍ. Kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Hehˆ paˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ hui kanˉ te ve kanˉ maˇ jaˇ ve pa taw heuˬ jaˇ chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ g'a taˆ g'a pfuhˇ chehˇ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nawˬ huiˍ jaˇ chehˇ-aw laˇ? Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yawˇ geh laˬ-oꞈ ceˇ. Yawˇ nawˬ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ nawˬ htaꞈ g'aˇ jehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ g'a shiˍ g'a yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ kanˉ hk'aˬ hk'e ma heuˬ, awˬ vuiˬ g'a taˆ taˍ ve hk'aˬ hk'e caw caw hawˇ ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ g'a ve yoˬ tehꞈ, g'a kaˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu nyiˇ tawn teˇ tawn, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 ehˉ 33 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ, tawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma taˇ luˬ. Ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui tuꞈ hkanˍ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui taˇ dawˇ haˍ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ chi awˬ miˬguiˬ chi htaꞈ g'aˇ poˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na dawˇ sha gaˇ sha ve chi awˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ geh laˬ leh yawˇ htaꞈ ca yonˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ g'aˇ va la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ geh laˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ taw teˇ taw Liꞈ hpu teˇ geh nyi a shaˍ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 ehˉ 17 htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na shaˍ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ taˉ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui piˇ ve hk'e ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ, kawˆ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ chi awˬ miˬguiˬ yaˇ hui piˇ laˇ ve aꞈ maˇ shuˍ ceˇ. Miˬguiˬ yaˇ hui ve dawˇ sha gaˇ sha ve chi awˬ aˬ htoꞈ ma ve le? Miˬguiˬ yaˇ hui aˬ htoꞈ ma ve cawˬ htaˇ dawˇ sha gaˇ sha ve le? Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hehꞈ, yehˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hehꞈ, kaˇ daꞈ daꞈ ve g'a g'aꞈ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu kaꞈ maˇ cawˬ, yehˬ kaꞈ maˇ daꞈ, kaˇ kaꞈ maˇ g'a g'aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ chi awˬ mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hpaˍ chi awˬ miˬguiˬ yaˇ hui ve dawˇ sha gaˇ sha tuˬ piˇ laˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ chi hk'e maˇ heˆ awˬ. Awˬ baˬ hpawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve law k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'ai peuˬ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh gaˇ laˇ? Oˇ hk'e yoˬ k'o, nawˬ awˬ to Yeˍsuˆ htaꞈ g'a yonˍ leh yawˇ htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ gaˇ laˇ? G'uiˬsha geh laˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a gaˇ laˇ? G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve nawˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve chi htaꞈ nawˬ ponˬ gaˇ laˇ? Oˇ hk'e yoˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve yoˬ law k'o, chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ geh teˇ geh mehˆ cuˉ leh bon lawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha geh laˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hpu shi mawˇ jeˬ chi ma ve cawˬ ve htawˇ kaꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui chi teˇ hkui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˉ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ, G'uiˬsha-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ ceuˬ le le awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.